Жаңа қала ауданында Қазпошта акционерлік қоғамы байланыс торабының жаңа ғимараты есігін айқара ашты. Бұл саланың сапалы қызмет етуіне зор мүмкіндік. Нысанның іргетасы жаңадан қаланып, құрылысы белгіленген мерзімде аяқталды. Ғимараттың жалпы көлемі 300 шаршы метрді құрайды. Жаңадан салынып пайдалануға тапсырылған нысан заманауи технологиялармен жабдықталған. 3 касса мен банкомат және төлемдер қабылдау үшін терминалдар орнатылған. Халыққа сәлемдемелерді қабылдау алуға ыңғайлы супермаркет те осында орналасыпты. Қолайлы, халыққа да, ішінде отырған жастарға да, сондықтан да тек бұларға болашақта жақсылық тілейміз. Халыққа әлде де жақсы қызмет істей берсін деп тілейміз. Халық риза жалпы, осыдан пенсияларын да алады, келген сәлемдемелерін де алады. Басқа да, қазір көпшілік осы онлайнмен заказ беріп атады ғой, не қабылды. Солардың бәрін осы почтына келіп алып атады. Көп-көп рахмет айтамыз, алғысымыз шексіз. Жаңақала ауданының пошта байланыс торабы бүгінгі күнге дейін 1972 жылы салынған ғимаратта орналасқан болатын. Әбден тозығы жетіп ескірген байланыс бөлімшесінде қызмет алушыларға және қызметкерлерге де қолайсыз болып. Өте сапалы қызмет етеді, супермаркет ашылды. Жайлы, адамдары өте нәзік. Биязы, қамқор, ризамыз. Жаңа ғимаратты осы ауылдың жеке кәсіпкері Гаукар Ерманова мердігер ретінде қолға алып, сапалы аяқтап шықты. Ұлықпан Елеу, Ержан Тойлыбаев, Саид Самиғолла, Ақжайық, Ақпарат.